Az önce gördüğünüz gibi motor çalıştığı esnada Jetta'nın kayış bölgesinden ses geliyordu. O sesin arıza belirtileri nelerdir? Size şu şekilde göstereyim. Şarj dinamo kasnağı kilitlemiş. Her iki tarafa da dönmüyor. Hiçbir şekilde. Yenisi gördüğünüz gibi içeriden dönüyor. Bu kilitlediği için kayıştaki esneklik payı kurtarılmıyor. Esneklik payı kurtarılmadığı zaman da kayıştan ötme sesi geliyor ve aynı zamanda da kırıldama sesi geliyor. Gergiyi de kilitliyor. Aynı şekilde gergiden de o şekilde ses geliyor. Bu aracın şarj dinamo kasnağını değiştirdi. Arızalıydı. Gergi kütüğünü de dağıtmış. Gergi kütüğü de o gırıltılı sesi çıkartan parça şu şekilde görüyorsunuz. İçi hep dağılmış, parçaları kırılmış. İçerisinden parçalarını görüyorsunuz. Her ikisini değiştirdik. Şimdi araçtaki sesi hep beraber dinleyelim. İşlem hepsi bu kadar. Arızalara nokta tespit yaptık. Çözüm yollarını bulduk. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun. Daha fazlası için de bizi takip etmeyi unutmayın.